Hello, zoo siab tau ntsib peb sawv daws saum YouTube rau lub sij hawm no thiab. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, zoo siab kawg nkaus kws nej rov qab tau saib kuv tshooj YouTube rau lub sij hawm no. Lub sij hawm no kuv yuav los qhia txog me ntsis txoj kev kws peb los mus saib peb cov sij hawm saib, sij hawm uas cov neeg saib koj tus YouTube, koj cov video uas koj tso saum koj tus YouTube thiab luag saib, saib luag tib neeg saib npaum li cas lawm. Yog li ntawd, nej twb paub lawm no ces thov caw nej tawm ntawm kuv tshooj no mus. Yog tias nej tsis tau paub, thov caw nej nkag los peb sawv daws sib saib ua ke. Yog li ntawd, tshwj xeeb ntej, peb yuav tsum mus hauv lub Google Play yom. Yog tias koj tshooj YouTube koj twb đăng ký nrog Google AdSense los yog koj xab lam daib nrog AdSense lawm no ces koj yuav pom. Tiam sis yog tias koj tshooj YouTube koj tsis đăng ký nrog Google AdSense ces koj yuav tsis pom koj cov giờ xem ntawd li na. Ces lub sij hawm no kuv yuav qhia kom nej pom no na, es peb sawv daws los mus saib, es peb thiaj li paub tias peb pom tias luag twb saib peb npaum li cas lawm. Txij li 2018 los rau 2019 no Google AdSense txoj cai nws rov qab lees hloov dua rau peb lawm. Nws hloov kom peb yuav tsum txaus 1000 tus tib neeg raws peb qab es sub peb thiab 4000 sij hawm tib neeg saib koj cov video ntawd koj thiaj li tau qheb khwv nyiaj hauv koj tshooj YouTube. Yog li ntawd koj yog ib tug ua YouTube tshiab tshiab ces koj txhob rawm maj đăng ký nrog Google AdSense los yog xab lam daib nrog Google AdSense na. Ces lub sij hawm no kuv yuav qhia rau koj, yog koj xab lam daib nrog los Google AdSense tsis them nyiaj rau koj. Yog koj tsis txaus sij hawm los nws yeej tsis them nyiaj rau koj. Ces koj yeej meem rau siab nrhiav video tso ntau li ntau tau rau saum koj tshooj YouTube, es koj thaum twg yog txaus lawm koj mam qheb khwv nyiaj nrog Google AdSense xwb. Yog li ntawd peb mus hauv Google Play es kuv yuav qhia kom peb paub hais tias yuav ua li cas es peb thiaj li mus saib tau cov sij hawm ntawd, es peb tus YouTube tsis tau đăng ký nrog Google AdSense no yom. Ces peb mus rau ntawm CH Play los yog Google Play. Thaum koj mus li no lawm, koj mus rau saum thawj thawj no, koj sau hais tias Pufin no yom. Pufin. Ok, yog lub saum thawj thawj no na, Pufin no yom. Ok, yog koj tsis tau cài đặt los yog tiv tab no ces koj muab cài đặt los mus. Cov nyam. Nws qhia tias tab tom tos no, peb siab ntev, zoo nkaus li os kuv li internet tsawg tsawg li nws thiaj tsis heev xwb. Peb siab ntev. Ok, tau nyob lawm. Peb siab ntev no, siab ntev peb thiaj paub tias saib tau yus cov sij hawm no yom. Ua cas sab lam daib ntev luaj, cas yuav cài đặt ntev luaj li yom. Ua siab ntev na, ua siab ntev yeej yuav tau xwb li os kwv tij. Zog internet phij zog lawm, peb siab ntev. Ua cas nws yuav ntev luaj. Peb rov qab mus tom uas hauv paus no, tom koj lub plhu maiv na yom. Saib saib puas tau lawm yom. Tau lawm na, tau lawm, nws twb los nyob no lawm yom. Ces kuv peb mus qheb saib. Ok, thaum peb qheb tuaj li no ces koj mus nram no xwb, nram lub tias txuas ntxiv mus no na, txuas ntxiv mus, txuas ntxiv mus thiab, hais bắt đầu thiab. Ok. Thaum koj mus li no ces koj ho mus rau saum no na, koj sau hais tias YouTube no yom. YouTube no yom. YouTube. .com. Ok, youtube.com. Ok, thaum koj mus rau tom youtube.com no ces koj mus rau saum no na, saum kuv tus Hmoob no, ces koj mus, koj lub tài khoản no yom, koj lub tài khoản uas koj yuav qheb es koj thiaj li paub tias cov sij hawm saib li cas lawm no yom. Ces kuv yuav sau hais tias, kuv sau kuv kênh no yom, kuv tus Gmail no yom. Ok, peb tiếp tục. Thaum ces nws yuav koj lub mật khẩu uas koj tus email ntawd yom, tus email kws koj kênh YouTube ntawd yom. Ces koj sau tias li cas los yeej tau. Thaum koj mus tau li no ces koj mus ntawm no yom, koj mus rau saum tus Hmoob no yom. Ok, thaum koj mus li no ces nws yuav tawm tuaj li no rau koj yom. Ces koj mus rau ntawm Koj mus rau ntawm tias kênh của bạn no na yom, koj tus kênh no yom. Ces thaum no yog nws yuav pom koj cov video hauv no yom, no ntau ntau. Ces thaum koj mus li no ces koj mus li no na yom, ces nws tawm tuaj li no xwb ces koj mus ntawm peb lub pob pob na, zaj hauv qab os, peb lub pob pob no yom. Ces koj mus rau ntawm tias lub uas zaj thib ib li zaj saum toj no yom, ntawm kuv ua daj daj no na. Thaum mus no ces nws yuav tawm txawv tuaj os. Ok, nws yuav tawm txawv li no tuaj, ces koj ho mus li no, kuv muab kuv loj kom koj pom thiab yom. Ces koj rov qab mus puab saum koj tus Hmoob saum no, koj daim ảnh đại diện saum no yom. Ok, thaum nws tawm li no tuaj ces koj mus kiag hauv lub tias CK Studio no yom, CKF Studio no yom. Ok, thaum koj mus nws yuav tawm tuaj li no rau koj. Koj mus nws tawm tuaj li no rau koj, ces kuv qhia koj mus saib seb koj tshooj YouTube puas raug bản quyền thiab koj tshooj YouTube puas tau yuav tuag no ces koj yuav tsum mus twg, mus ntawm kws tus tib neeg no na. Ok, ces koj mus li no ces koj tus YouTube nws tseem muaj ob qho liab liab luag ntxhi li no xwb ces nws tsis tuag li na. Yog dhia ob qho no thoob plawv lawm no mas nws saj mam tuag lawm, yuav tuag lawm no mas dhia txog no ces yuav tuag, dhia txog no ces yuav tuag, dhia txog no ces tuag kiag na. Ib qho yog yuav tuag yog vim koj muab luag tej video coj tso hauv koj tshooj no yom, ces yeej tsis pom koj cov sij hawm saib li na yom. Ces koj mus rau no, mus ntawm kws cov xib xub nce nce mus saum kws cov no yom, ces koj mus tib teg rau. Ok, thaum koj mus tib teg ces nws yuav tawm li no tuaj rau koj. Nws yuav tawm li no rau koj na. Nws yuav tawm li no rau koj. Tab sis mas nws ho no nws tias 28 hnub ua ntej xwb no na. 28 hnub ua ntej xwb. Ces koj yuav ua li cas koj thiaj paub? 28 hnub ua ntej xwb ces nws qhov no nws qhia tias sij hawm saib ces nyuam qhuav yog 1340 fub xwb. Ces no nyuam qhuav yog 28 hnub xwb tsawg no tsis yog no yom. Ces koj mus rau saum no, saum no na, ntawm no, ntawm no no yom, ntawm tias 28 ngày cuối cùng. Ces koj mus ntawm tus nyuag sib xub me me no na. Ok, ces koj muab swb li no, ces koj mus rau ntawm tias 365 hnub no ces yog ib xyoos yom. Ok, thaum koj mus li no ces nws yuav tawm tuaj txawv na. Nws yuav tawm tuaj txawv lawm. Ok, nws tawm tuaj txawv lawm yom. Nws tawm tuaj txawv li no lawm. Txawv li no ces tag nrho koj cov txhua yam ces nws yog hom no xwb na yom. Nws yog hom no xwb na. Nws yog 4000, kuv tshooj no ces nws nyuam qhuav yog 4490 fub xwb, nas this xwb. Ces koj muab 4490 no los mus faib rau 60 saib nws zoo li cas yom. Ces koj nkag los mus rau tom uas koj lub máy tính ne yom, máy tính, máy chiếu sáng ne yom. Kuv ua qhia peb cheeb tsam saib nws ho tau li cas lawm. Ok, koj los no ces ua tag yog 4490 faib hlo, faib hlo 60 yom. Ces koj mus npaj saib tau xya, cov tom no tsis yog li os, cov tom no tsis yog li os, yog ntawm no xwb na. Tau 74 sij hawm xwb no na. Ces nws tsuas yog tau li no xwb, koj saib ntawm no nws twb muaj ib kab nkaij hlo ces nws yog qhov no xwb. Ces koj saib ces saib li no xwb na ib tsoom phooj ywg sawv daws yom. Zoo siab tau ntsib peb sawv daws na. Kuv ua tsaug ntau rau peb tsoom kwv tij sawv daws. Zoo siab lwm lub sij hawm yog muaj sij hawm no ces peb mam li los saib ntxiv yom. Ces tsuas yog qhia nej saib li ntawd xwb. Nej yuav tsum nco ntsoov, kuv nej saib huam no ces yuav tsum yog 360 hnub no yom. 360 hnub no xwb ces thiaj li yog na. Ces koj mam li los muab cov ntawd xa xwb. Ua tsaug ntau na, peb mam sib ntsib dua lwm zaj.